Syalom ma hubanta haganupan bapa, inang, pemuda, age sekolah minggu na ija pe nasiam marianan. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta bani Minggu dob Trinitatis 6 September 2020. Paima imasuki hita ibadahta, ase martonggo ma hita ibagas iananta. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, pakon Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pindahi hanima ma Jahowa, sanggah boi ope jumpah. Dilo hanima ma Ia, sanggah donok ope Ia. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas simada hasintongan. Holong ma uhurmu, bere Ham ma Tonduymu manorangi uhurnami, ase boi itimbangi janah ibotoh hanami, harosuh pakon na so hinarosuhkon Ham. Hasomani janah togu-togu Ham ma hanami, margogoh hanami mangkorjahon harosuhmu, janah ase boi ibagas na sintong pardomuannami pakon Ham bani panorang on. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Ganup ari do in, ronsi taun hu taun, sihol do hudodingkon goranmu. Dodingta Haleluya 404 ayat 1 pakon ayat 2. Hatamu do Tuhan hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalanankin. Dodingta ayat na paduahon. Suluh bai pardalanankin, pitah Ham dassa in na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Hamata na arga poltik hu jolomin, humbani na hinan Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear ronsi sadokahni, panondang na liat bai ganup na golap i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup, anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham bannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhiteon na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangidah Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah haganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Tompa Ham ma uhur na bayu marhitei Tondimu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amin. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng ra Tuhan in mangambukkon halak ronsi sadokah ni dokahni. Ai age pe domma marhoru ibahen, holong do use uhurni romban hubani hinabuei ni idop ni uhurni. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar, itulak hanami. Dodingta Haleluya 353. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar, itulak hanami. Sai tanda dosamu, sopotkon homa, holong do ateini, isasap do i. Na lunduk ni uhur, sopotkon ma i, pambaimu na jahat ampa jungkatni. Ondoskon bai Jesus bulat dirim in, tongtong ma sai dingat pangkopkopni in. Tarsor ho mardosa ibahen uhurmin, sai ulang nunuti, tundalhon ma i. Dodingta ayat na paopathon. Tarsor ho mardosa ibahen uhurmin, sai Dompakkon Tuhanmu margogo do in, manasap dosamu pamalumhon in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma hubanta haganup bapa inang na maposo, dakdanak sekolah minggu, na ija pe hita mandihuti ibadah live streamingta bani sadari on, na dong i rumah atap ija pe hita marianan. Pimpinan majelis pakon kuria in, padaskon selamat ulang tahun hubanta, na marulang tahun mulai 31 Agustus das hubani 6 September 2020. Bapa Jarmaidin Purba, Bapa Antoni Henry Saragih, Bapa Yosua Perdianson Sipayung, Golden Joneldi Naibaho, Dedek Alnora Girsang, Atelea Amarija Saragih, bani tanggal 31 Agustus. Jesse Andre Timoti, Kaila Karita Enji Suseno, bani tanggal 1 September. Inang Baskita Barus, Aleska Asrina Purba, Resia Ipana Turnip, Eklesia Dakeria Damanik, bani tanggal 3 September. Inang Serli Saur MM Sihombing, Renata Septina Damanik, Ciko Alvaro Simanjuntak, bani tanggal 4 September. Inang Pendeta Enida Girsang, Ade Yuanda Saragih, bani tanggal 6 September. Selamat ulang tahun, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Bogei hita tingting na masa pakon na sihol sipamasaon banta ibagas saminggu on. Na parlobei ai ma sermon kuria. Sermon kuria idalankon hita do sermon kuria online bani ari Kamis, 10 September 2020, ai ma manangkasi ambilan sermon 13 September pakon 20 September 2020. Haganup anggota majelis jemaat pakon anggota kuria boi do mandihuti sermon on. Anjaha sermon on boi do homa idihuti hita secara live streaming, ai ma marhitei channel GKPS Padang Bulan. Na paduahon, ibadah live streaming totap do ope idalankon hita beribadah han rumahta bei. Partonggoanta totap bani ari Jumat, ibadah Minggu songon na somal, ai ma sekolah Minggu remaja, sekolah Minggu bahasa Simalungun pakon bahasa Indonesia. Na patoluhon, parguru manaksihon. Sadari on, idalankon do parguru manaksihon hubani niombah ni kuria. Ai ma ipamasa bani pukul 16 WIB marhitei Zoom meeting. Paopatkon, toptop riap olop-olop. Bani tahun 2020 itetapkon hita do tong toptop riap olop-olop, ai ma tangga etek 50.000, anjaha tangga banggal 100.000 rupiah. Na mangihut purna bakti parhorja. Bani Minggu 13 September, ibahen do pelepasan tugas purna bakti hubani Bapa Sintua Salmonsius Girsang, tonggohon hita ase boi mardalan ibagas na dear. Tumpuan online wanita ari Selasa, iadongkon bani Selasa na roh on, 8 September 2020, ipungkah pukul 17 WIB, na martugas ai ma parambilan Inang Penginjil Nursinta Boru Manik. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh simatua ni Pendeta Cami Oberman Haloho sektor 5, bani tanggal 31 Agustus 2020. Janah domma isuankon i Bangun Raya, Raya Kahen, Simalungun. Tonggohon hita, ase keluarga podas tarapoh. Pangapohon. Songon na dob itingtingkon bani minggu na salpu, sadari on idalankon hita do pangapohon, silup dobkonsi salosei live streaming, ai ma na parlobei pangapohon hubani keluarga Bapa Antonius Damanik, keluarga Bapa Biendra Purba, keluarga Bapa Gomgom Purba, pakon keluarga tinading ni Inang Jalonim boru Munte. Ipangindo hanami hubanta pengurus sektor, pakon pengurus seksi na mewakili, ase roh ma hita mandalankon pangapohon hubani sidea. Awas COVID-19. Torus do martambah pandemi COVID i Sumatera Utara, anggo itorih hita bani grafik ijin. Idah hita ijin das hubani 4 September, adong do terkonfirmasi COVID-19 7.390 halak na adong i Sumatera Utara, anjaha i Kota Medan 4.241 halak. Anggo na idah data per hari i Sumatera Utara, ai ma martambah do 109 halak per hari i Sumatera Utara, i Kota Medan martambah 67 halak per hari. Domu hujai, torus ma hita marjaga-jaga, khususni hita na i Kota Medan, ase ipangindo hubanta haganup, ase semakin waspada hita, totap mangihuti protokol na dob itontuhon pemerintah, manjaga kesehatan. Ija anggo porlu tumang hita hu luar, ase mamakai masker hita, manjaga jarak hubani hasoman, domu saling manjaga sada pakon na lain. Na parpudi sahali, torih hita bani tingting parduiton. Na parlobei, torih hita bani grup WA-ta ijin, domma adong setoran-setoran ihorjahon ni bendahara kuriata. Anggo adong holi na hurang, boi holi menghubungi PMJ atap bendahara kuria. Anjaha hanami padaskon tarima kasih hubani kuria, na dob mambere banggal ni uhur, songon ai homa perpuluhan hubani Tuhan, na dob boi idah hita bani tingtingta bani sadari on. Sahali nari, tarpuji ma Tuhan, Tuhan Yesus mamasu-masu hita. Martonggo hita. Ipuji, ipasangap hanami Ham, Bapa na itanda hanami ibagas Tuhan Yesus, na totap mangkaholongi hanami ibagas mandalani goluhnami bani panorang pandemi COVID-19. Tarima kasih hu Bamu Bapa, halani torus do Ham manramoti mangkasomani hanami ibagas mandalani situasi goluh na mahol bani panorang on. Sedo halani gogohnami Tuhan, tapi halani holongMu hubennami, hubani kuriaMu, hubani keluarganami, hubani pribadinami sahalak demi sahalak. Bapa, iondoskon hanami pardalanan ni kuriaMu ibagas saminggu on. Domma ibogei hanami tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Mangelek hanami hu Bamu, ase ibagas haganup program na dob ibogei hanami, iondoskon hanami pitah hu Bamu Tuhan, ase Ham ma mangurupi hanami, ibagas mandalankon haganup rencana kerja bani saminggu on. Lang dong tuk gogohnami Tuhan, anggo lang Ham bastu hubennami, ibagas situasi na mahol bani panorang on. Songon ai homa Tuhan, martarima kasih hanami hu Bamu, bani holong-Mu hubani hasomannami, na marulang tahun ibagas saminggu on. Tuhan, iondoskon hanami sidea hu Bamu marsada-sada. Ham ma manramoti sidea, mambere kesehatan hajorgiton hubani sidea. Ham ma mambere sada pertumbuhan iman hubani sidea Tuhan, ase ibagas ari-ari ni goluh ni sidea, sidea boi mangahapkon naha Ham na tongtong mangkasomani sidea ibagas goluh ni sidea. Pasu-pasu Ham sidea Tuhan ibagas horja ni sidea, ibagas parsekolahan, atap aha pe na gabe profesi ni sidea masing-masing. Iondoskon hanami hu Bamu, Ham ma mamasu-masu hasomannami na berulang tahun. Bapa, iondoskon hanami hasomannami na sonari ibagas pemulihan. Piga-piga goran na isobutkon hanami i lobei-Mu Tuhan, ai ma Bapa Sintua Jeksiner Damanik, Inang Nyonya Sinaga i sektor Makedonia, pakon Bapa Sintua R.H. Tarihoran, Bapa Sintua Pormen Girsang, Nyonya Sintua F. Saragih i sektor tolu, pakon piga goran-goran na lang isobut hanami bani sondahan on, termasuk Inang Ompung Willy ya Tuhan na sonari ibagas perawatan pemulihan. Iondoskon hanami sidea hu Bamu Bapa, atap ise pe na lang isobutkon hanami goranni i lobei-Mu, mangelek hanami hu Bamu, ase Ham ma bastu hubani sidea, Ham ma mambere gogoh hubani sidea, marhitei tambar na ibere dokter hubani sidea. Bapa, iondoskon hanami orang tuanami na lansia, ibagas mandalani goluh bani pandemi COVID-19 on. Tangkas torang do ididah Ham aha na gabe pergumulan ni sidea. Pitah hu Bamu ma iondoskon hanami orang tuanami na lansia Tuhan. Ase hata-Mu ma na gabe onjolan bani goluh ni sidea. Ase Ham ma mambere kesehatan, malas ni uhur hubani sidea, ibagas panorang pandemi COVID-19 on. Songon ai homa Bapa, iondoskon hanami haganup kuria-Mu. Haganup do hanami ibagas situasi menghadapi COVID-19. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase ibagas saminggu on, Ham ma mangkasomani hanami. Tangkas torang ididah Ham do pergumulannami marsada-sada. Aha pe na gabe pergumulannami Tuhan, secara ekonomi, pergumulan mengenai niombah, atap pergumulan-pergumulan na lang ibotoh hanami, tapi totap ibotoh Ham, haganup in pitah iondoskon hanami hu Bamu, ase Ham ma na bastu hubennami, halani anggo lang Ham bastu galek do hanami. Ham Bapa ibagas Tuhan Yesus, iondoskon hanami haganup situasi bangsa pakon negaranami. Domma ibogei hanami situasi data na terakhir, na martambah do torus terkonfirmasi COVID-19. Ibotoh hanami situasi on gabe sada tantangan do hubani pemerintahnami. Halani ai mangelek hanami hu Bamu, ase Ham ma mambere hapentaran hubani pemerintahnami. Kebijakan na topat ibagas mamutus rantai penyebaran COVID-19. Songon ai homa hubani tim medis Tuhan ibotoh hanami, na tambah beban ni sidea ibagas mandalankon horja ni sidea. Mangelek hanami hu Bamu, ase Ham ma mambere kesehatan, hajorgitan ni angkula hubani tim medisnami. Hubani tim medisnami na sonari ibagas pemulihan halani COVID-19, pasu-pasu Ham tambar na ibere dokter hubani sidea. Ase sidea boi totap semangat Tuhan, janah marpangarapan pitah hu Bamu, ibagas situasi na mahol na ihadapi sidea, bani panorang sidea irawat i rumah sakit, atap sidea mandalankon isolasi mandiri. Urupi Ham sidea Tuhan. Songon ai homa hanami sebagai masyarakat, sebagai anggota kuria, na dong i tongah-tongah ni bangsanami, bangsa Indonesia. Mangelek hanami ase hanami pe boi ibagas disiplin, mandalankon protokol na dob itotapkon pemerintahnami. Ase hanami saling manjaga sada pakon na lain. Bapa, on ma elek-eleknami, haganup kuria-Mu, iondoskon hanami bani saminggu on, ibagas haganup horja, pakon rencana, pakon aha pe na ihorjahon ibagas minggu on, Ham ma bastu hubaen nami, Ham ma mangurupi hanami. Songon ai homa iondoskon hanami tongkin nari Tuhan siluk-siluk Holy Dove live streaming. Adong idalankon pangapohon hubani piga-piga keluarga, mangelek hanami hu Bamu, ase on pe boi dear mardalan, romban hubani hasangapon bani goran ni Tuhan. Tongkin nari sihol hanami mambogei hata-Mu Bapa, ase Ham ma mamasu-masu inang pendeta, ibagas padaskon ambilan hubaen nami. Ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami domma martonggo. Amen. Bukan dengan barang fana Kau membayar dosaku, dengan darah yang mahal, tiada noda dan cela. Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku, oleh segenap kasih dan pengorbanan-Mu. Ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti. Sonari pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho manjalo hata ni Tuhan, na ibobanhon juak-juak ni Inang Pendita Flora Hutagaol, MTh. Ase mandoding hita Haleluya 116, ayat 1 tambah ayat 3, na monang in do da use mangankon. Na monang in do bereonku mangan, i surga manna na ponop ope. Dodingta ayat na patoluhon. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuran, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Shalom ma hubanta haganupan, bapa, inang na maposo age sikolah minggu GKPS Padang Bulan, pakon haganupan kuria na mandihuti ibadah live streaming on, atap ija hita marianan. Hata ni Naibata na gabe ambilan bani Minggu pa-13-hon dob Trinitatis, tarsurat humbani Mateus bindu 27 ayat 1 das hubani 10, ase na basahon ma i tongah-tongahta. Jesus i lobei ni si Latus. Siangkonsi ari, manriah ma haganup sintua ni malim pakon pangintuai-pangintuai ni bangsa ai pasal Jesus, laho pamatehonsi. Isangkut ma ia, anjaha iboan laho mangondoskonsi bani si Latus, panggomgomi ai. Dob ididah si Judas na mantaihonsi ai, na hona uhum do hape ia, manosal ma ia. Ipaulak ma 30 pirak ondi bani sintua ni malim ampa pangintuai-pangintuai. Nini ma, Domma mardousa ahu, daroh ni halak na so marsalah do hutagihon. Tapi nini sidea ma, seng urusan nami ai, ho ma na pabotoh-botoh ai. Jadi isampakkon ma pirak ai hu bagas rumah panumbahan, dob ai laho ma ia mandoloskon dirini. Tapi ibuat sintua ni malim ma duit ai, nini ma, seng bulih pamasukkon in hu bagas parartaan ni rumah panumbahan, ai boli ni daroh do in. Dob manriah sidea, ibolihon sidea ma ai bani tanoh ni sipaulihudon bahen tanoman ni halak dagang. Halani ai do, ase igoran ianan ai tanoh daroh ronsi sadari on. Gabe jumpah ma hata ni nabi Jeremia na mangkatahon, ibuat sidea ma duit pirak na 30 ai, ai ma boli na dob tinontuhon i tongah-tongah ni anak ni Israel. Anjaha ibere sidea ma ai mamboli tanoh ni sipaulihudon, songon na hinatahon ni Tuhan in bangku, sibarjai ma dasni. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ada kisah Yahudi tua yang mempunyai tiga orang sahabat. Dua di antaranya sangat ia sukai, tapi satu lagi tak ia sukai. Suatu hari, seorang Yahudi tua ini menghadapi sebuah persoalan dan harus berhadapan dengan pengadilan. Maka ia berusaha untuk mendekati atau mencari seseorang untuk menjadi pembelanya di pengadilan. Tentu ia berharap dua orang dari sahabatnya yang ia sukai itu akan mendampinginya di pengadilan. Tapi ternyata kedua sahabatnya itu menolak untuk mendampinginya. Tapi satu orang yang tak dia sukai dan tak dia harapkan, ternyata itu yang bersedia hadir membelanya di pengadilan sehingga dia menang. Rabi-rabi Yahudi selanjutnya melanjutkan kisah itu dengan mengatakan bahwa setiap orang mempunyai tiga sahabat. Ketika kematian menjemputnya dan harus berhadapan dengan Sang Pencipta. Sahabat yang paling dicintainya adalah yang pertama uang. Tapi uang, Bapa Inang, tak akan menyertai selangkah pun ke mana kita pergi. Meskipun uang diperlukan, tapi uang takkan menyertai selangkah pun perjalanan kehidupan kita. Sahabat kedua dalam kehidupan kita adalah tetangga dan teman-teman. Tetangga dan teman-teman ini pun akan menemani kita hingga ke pinggir kubur. Makani bani buku Haleluya nomor 136 ayat 2 ihatahon, ge pe itaruhkon hita das bai panimbunan in, mulak do use sidea itadingkon bangke in. Tetangga dan sahabat-sahabat kita, teman-teman kita hanya bisa manaruhkon hita hu panimbunan dob ai mulak use sidea. Tak ada seorang pun dari mereka yang membelanya di hadapan hakim. Dan sahabat ketiga yang tak begitu disukai, yang tak begitu dihormati, bahkan tak diharapkan, mungkin tak banyak berkomentar, tapi bukan berarti tak bertindak. Dialah satu-satunya yang menemaninya hingga ke hadapan hakim dan memenangkan perkara. Sabat ketiga itu adalah daftar dari jumlah perbuatan baiknya selama hidup. Bapa Inang, daftar perbuatan baik selama hidup ini yang akan terus menyertai setiap orang. Mangihut ma bani na hinorjahonni. Tapi pambahenan ni Jesus na madear, tanda halongangan pangajarionni, na saindokah, bahkan wibawa Jesus na mengusir partiga-tiga i lobei ni rumah panumbahan, halani iboto Jesus domma berubah fungsi rumah ni Bapani. Haganupan peristiwa ai, pangajarion tanda halongangan ai ternyata icatat sintua ni malim pakon pangintuai-pangintuai ni halak Jahudi na sarat kepentingan untuk menangkap Jesus, na ianggap sidea domma mengganggu kehadiran ni sidea i lobei ni halak na mabuei. Makani icatat sidea ma aha na dob ibaen Jesus ai, bahkan menyimpulkan bukti bahwa Jesus telah menghujat Allah. Itu sebabnya mereka membawa Yesus dalam pengadilan Sanhedrin, mahkamah agama ni halak Jahudi. Walaupun dalam pengadilan itu Yesus mempunyai keahlian untuk berdebat, tapi dia tidak berniat memperlunak tantangannya kepada pimpinan agama. Sip do ia. Tapi apapun upaya pemuka agama Jahudi bani panorang ijia untuk menjatuhkan Jesus dengan berbagai tuduhan, ternyata otik pe ai seng mambahen ketenaran Jesus berkurang. Justru upaya ni sidea ai mamboban para penguasa ai bani sada masalah. Karena gak mungkin, Bapa Inang, membawa orang ke pengadilan tanpa menangkapnya terlebih dahulu, apalagi menangkap seseorang di tengah-tengah orang yang mendukungnya. Itu akan menimbulkan kerusuhan. Bukankah, Bapa Inang, sebuah persoalan mencari jalan keluar yang baik dan beradab? Tapi apa yang bisa kita lihat dari peristiwa ini? Satu-satunya cara untuk menangkap Yesus adalah pada malam hari. Masalahnya, para peziarah na roh hun desa na ualuh bani panorang Paskah ijia hu Jerusalem tidak menginap pada malam hari di Jerusalem. Jadi bagaimana mereka bisa menangkap Yesus pada malam hari? Anggo bani Lukas bindu 21 ayat 37 mencatat bahwa Yesus marborngin i Dolok Jetun. Gati do ia ijai laho martonggo. Halani ai, mahol do mandarami Jesus, bahkan menangkap Jesus bani borngin ni ari. Ijai ma Judas memainkan peranannya sebagai orang dalam, informan yang bisa dipercaya. Ketika keadaan sulit, sintua ni malim pakon pangintuai-pangintuai mahol mandarami ija do Jesus ai bani borngin ni ari. Tentu para penguasa, sintua ni malim, pangintuai ai senang ketika Judas menawarkan secara sukarela dengan memberitahu ija do Jesus marianan bani borngin ni ari. Ipatugahni ma secara diam-diam. Maka hasil konspirasi Judas patugahkon ija ma na boi menangkap Jesus bani borngin ni ari, ai ma i Dolok Jetun atap Getsemani, marhitei konspirasi ibere ma bani 30 duit pirak, atap seharga 120 dinar, 4 bulan gaji buruh. Itangkap ma Jesus i Getsemani marhitei tanda summah. Sukun-sukun, mase boi sahalak susian tega mengkhianati guruni sandiri, na sendokar iapakon sidea, na dob mangajari sidea? Hati-hati, ini adalah gambaran bahwa sering sekali memang orang terdekat, sahabat sendiri pun bisa mengkhianati kita saat terjadi perubahan motivasi dan tujuan. Bapa inang hita ganupan, sejenak kita melihat kembali apa arti Judas Iskariot ai, na dob tega mengkhianati guruni sandiri. Judas Iskariot, Judas orang Kariot, Iskariot artini tidak jelas. Anggo bani bahasa Aram ai Iskaria artini palsu. Anggo bahasa Yunani ai Sikarios artini pembunuh bayaran. Memang artini goran ni ai negatif do. Tapi dia punya jabatan sebagai bendahara ni tumpuan ni susian ai. Berarti dia adalah seorang yang bisa dipercaya untuk mengelola keuangan. Tapi goran ni ma jolma, galek do. Terkadang nggak kuat ketika melihat peluang, melihat ada uang di depan mata. Mambahen bani sada panorang, Judas memang dicatat sebagai seorang panangko. Somal do ia buat-buat hun duit na ipatumpuni. Atau boi ihatahon klepto, boi bahasa hita bani Johannes 12 ayat 6. Aha ma motif ni Judas ai, Bapa Inang? Anggo idah hita rangkaian ni arti ni goranni. Aha ma motif ni Judas ai mengkhianati atap menjual Jesus ai? Adong tolu na icatat hanami. Na parlobei, faktor ekonomi. Sedo hurangan duit Judas bani panorang ijia. Tapi ada rasa tidak puas bani Judas ketika mendengar Yesus, sikap Yesus mengapresiasi tindakan Maria na maminaki nahe ni Jesus marhitei sakati minak nardus na maharga, anjaha jambulanni manlapui. Anggo menurut Jesus, menurut Judas, sayang tumang ma minak ai. Itu pemborosan. Ambit ijual minak ai, boi ma ai ibere untuk mansarihon na masombuh. Ai ma kritik ni Judas, tapi nini Jesus, pambahenan na madear do na binahen ni naboru on hu Bangku. Ai na parlobei, ada rasa tidak puas yang dia simpan bani sikap Jesus. Na paduahon, motif ni ai ma ada keinginan Judas untuk mendapatkan sesuatu yang akan diberikan kepadanya dari imam-imam kepala. Mungkin bisa saja dia mengharapkan, menginginkan keuntungan material. Bani Matius 26 ayat 15 ihatahon Judas, aha ma na sihol bereon nasiam Bangku, ase hupadas Ia bani nasiam? Maka mereka memberikan sogok dengan 30 perak. Na patoluhon, ada seorang penulis mencatat bahwa kemungkinan sulit Judas menerima kepemimpinan beberapa nelayan Galilea seperti Petrus, Jakobus, dan Johannes. Bisa saja Judas sebagai seorang Judea menilai bahwa kebudayaannya sebagai seorang Judea lebih tinggi dan dia cemburu karena ambisinya menjadi pemimpin tidak terpenuhi. Apalagi ucapan Yesus mengatakan bahwa ia akan pergi ke Jerusalem untuk mati. Iserahkon ma Anak ni jolma in. Itu meyakinkan Judas untuk mundur sebelum terlambat. Buat apa menurut Judas mengikut seorang guru yang akan mati? Itu membuat dia memutuskan mundur sebelum terlambat. Bapa Inang, skenario untuk menangkap Yesus dengan tuduhan nongkan telah menghujat Allah dan mengganggu khalayak ramai, domma isusun dengan rapi oleh sintua ni malim pakon pangintuai-pangintuai mardalan dear bani borngin ni ari. Dob itangkap Jesus, iboan sidea ma Jesus hubani sintua ni malim Kayafas, marhitei hasaksian ladung dengan saksi palsu. Tapi itangkup sidea do sahap ni Jesus na patugahkon Anak ni jolma in hundul i siamun ni pargogoh in, anjaha roh hun hombun ni langit. Menurut sidea, Jesus domma mangapasi, menghujat Naibata. Seng dapot sidea salah ni Jesus bani na ipadas hubani malim Kayapas. Dob ai bani ambilan on, bani ayat 1, dob ai siangkonsi ari, manria ma haganup sintua ni malim pakon pangintuai-pangintuai ni bangsa ai pasal Jesus laho pamatehonsi. Siangkonsi ari. Ini adalah keterangan waktu na pataridahkan ada perubahan kesepakatan na binahen ni sintua ni malim bani borngin ni ari, berubah kesepakatan ai dobkonsi siang ari untuk membunuh Yesus pada siang hari. Karena pada malam hari, Bapa Inang, mereka masih memproses tuduhan bahwa Yesus telah melanggar Taurat, menghujat Allah. Hukumannya adalah hukuman mati. Marutang hosa. Tapi itu belum final. Karena hukuman mati tidak bisa dijatuhkan pada malam hari. Maka itu diaturkan dalam Pax Romana yang mengatakan bahwa orang Rom secara resmi mengakui kekuasaan mahkamah agama untuk mengadili kasus hukuman mati, tapi mahkamah agama diwajibkan meminta pengesahan dari pejabat Roma. Di sini kita lihat ada kolaborasi institusional dari agama, militer, politik yang sarat kepentingan untuk menangkap Yesus. Dengan konspirasi ini, Yesus harus menjalani perkara pengadilan, hukuman mati untuk perbuatan yang tidak ia lakukan. Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Karena konspirasi inilah sidea membelenggu Jesus. Isangkut sidea do Jesus, iboan janah iondoskon bani si Latus, bani Pontius Pilatus, panggomgomi bani panorang ijia sebagai gubernur Roma. Halani pitah halak Romawi do memiliki otoritas laho manotapkon ampa mandalankon hukuman mati. Tapi seng jumpah Pilatus aha do salah ni Jesus on. Maka iburihi ma tanganni. Dob teks ambilan on, i lobei ni halak na mabuei, iuhum ma Jesus dengan penyaliban halani desakan halak na mabuei. Mangidah ai haganupan proses pengadilan ai, hukuman mati marhitei ni penyaliban ai, bani ayat 3, idah Judas do proses ai haganupan. Bahasa hona uhum do hape Jesus ai. Mambahen Judas manosal. Methameletes. Manosal ma Judas, halani domma mandalankon konspirasi ampa mengeksploitasi orang yang tidak bersalah. Bapa Inang, kita sering mendengar penyesalan selalu datang terlambat. Anggo manosal hita bani pambahenanta, na dob manlembang, tapi roh hita hubani Jesus mangindo pengampunan, anjaha padearhon diri i lobei ni ari, pengampunan itu menjadi milik kita. Tapi na gabe sukun-sukun, ongga bei do hita manosal, atap seng anjai manosal bani haganup tindakan na ongga ilahoi hita? Bisa saja anak menyesal tidak taat pada nasihat orang tuanya. Bisa saja siswa-siswi, mahasiswa-mahasiswi manosal halani lang disiplin bani aturan i sikolahni atap i kampusni. Boi do niombah manosal anggo manuntun harosuhni. Tapi Bapa Inang, menyesal tak cukup dengan kata-kata. Menyesal gak cukup hanya dengan menangis, menjerit, bahkan manrogop, bersimpuh di kaki orang tua pakon na legan. Panosalan itu harus dibarengi dengan praktik perubahan, dengan proses waktu dan keinginan untuk menjadi lebih baru. Maka tanda panosalan ni Judas boi idah hita bani ayat 3, lang roh ia hubani Jesus. Tapi ipaulakni do 30 duit pirak ai bani sintua ni malim ampa pangintuai-pangintuai ai. Irik isobutni, domma mardosa ahu, daroh ni halak na so marsalah do hutagihon. Apakah cukup hanya mengatakan demikian? Panosalan ni Judas ternyata tidak mempengaruhi apa-apa. Tidak ada perubahan. Yesus tetap dihukum mati marhitei ni penyaliban. Malah idah hita respon ni sintua ni malim ai mambogei panosalan ni Judas ai. Seng urusan nami ai. Ho ma na pabotoh-botoh ai, tene. Kejam tene. Nongkan boi do sidea sada. Tapi kita ingat, dunia ini sarat kepentingan. Ketika seseorang sudah mencapai tujuannya, visi misinya, maka orang akan berjalan sendiri-sendiri. Tidak ada persahabatan yang sejati kecuali pakon Jesus in. Dob ni lang harga aha be duit bani Judas, maka sikapni ai ma ipaulakni 30 pirak ondi. Itugatni, anggo ipaulak duit persekongkolan mantahihon Jesus ai, salosei ma persoalan, janah Jesus pasti lang hona uhum, ternyata tidak mempengaruhi apa-apa. Itu semua, itu bisa kita kaitkan dengan 1 Timotius 6 ayat 10 yang mengatakan, akar dari segala kejahatan adalah cinta uang. Hati-hati mengelola dan berhadapan dengan uang. Bapa Inang, hita ganupan, uang tidak bisa menjamin selesainya sebuah perkara, apalagi menebus sebuah pengkhianatan. Ketika kepercayaan ni ham Bapa Inang sudah dinodai, dikhianati, maka akan banyak korban dan uang bukan solusi. Maka jangan mencampur aduk persoalan pribadi dengan penyesalanmu kepada Tuhan melalui uang. Hidup ini tidak ditentukan oleh uang. Maka jangan juga mengukur orang lain dengan uang. Domu hubani topik Minggu, jolma sedo laho iboniagahon. Dengan ini mengingatkan kita, mari stop perdagangan manusia, human trafficking, karena itu adalah pelanggaran terhadap harkat dan martabat manusia, terutama perlawanan terhadap Allah yang menciptakan manusia segambar dengan Dia. Mari stop eksploitasi dan kekerasan seksual di atas bumi ini. Masih banyak Bapak Inang di dunia ini, di Indonesia ini terjebak dalam kemiskinan keluarga karena tanpa bekal pendidikan dan keterampilan yang cukup, serta keseriusan negara melindungi hak-hak masyarakat untuk kehidupan yang layak, maka banyak rentan terjerat terhadap praktik perdagangan orang. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bagi para imam dan tua-tua Jahudi, hukuman mati bagi Yesus adalah point of successfulness. Mereka sudah bangga bahwa tujuan mereka menangkap, bahkan menjatuhi hukuman mati melalui penyaliban kepada Yesus sudah berhasil. Maka keberhasilan menghukum Yesus itu menurut mereka jauh lebih penting daripada mendengar kebenaran dari Judas bahwa Yesus tidak bersalah. Setelah Yudas menyesal sebagai saksi kunci pengadilan itu. Tapi hita ganupan, halani manangar respon ni sintua ni malim na lang parduli be, seng urusan nami ai nini. Ai do mambahen isampakkon Judas ma pirak, 30 pirak ai, hu rumah panumbahan. Dob ai laho ma ia mandolos, menggantung diri, karena Judas kecewa pada dirinya sendiri dan dia tak sempat berpikir jernih. Kalau dalam Kisah Rasul 1 ayat 18 disebut bagaimana ketika Yudas menggantung diri, ia jatuh tertelungkup, perutnya terbelah dan isi perutnya tertumpah keluar. Ai haganupan ibotoh penduduk Jerusalem do na masa ai. Makani das hubani panorang on, isobut ma tanoh ianan ni Judas na gantung diri ai, isobut dalam bahasa ni sidea Hakaldama, artini tanah darah. Bapa Inang, manat kita ketika mengambil keputusan, ketika manluar, ketika menuding seseorang itu bersalah atau tidak, ketika menuding seseorang itu pengkhianat, penjilat, penilap uang, pakon istilah-istilah yang bisa melukai hati orang yang mendengarnya tanpa data yang valid. Tapi dong do halak domma puas ia pasombu tagas manluarhon aha pe, seng urusan nami ai, urus urusanmu, tanggung jawab ham, ham do parlobei mamungka ai, ham ma mangujungi, ninta. Manat kita, saborat aha pe persoalan, na idompakkon hita, na markuria, na marsaor i tonga-tonga ni masyarakat, age dunia on, manat ulang das gereja, majelis gereja, majelis jemaat, jemaat gabe pelaku sehingga tak mau tahu tentang kemanusiaan kita. Dob ai, huja ma duit na 30 pirak ai? Ibuat sintua ni malim ma duit ai, halani nini sidea, seng bulih pamasukkon duit ai hu bagas parartaan ni rumah panombahan, ai boli ni daroh do in, boi basa hita bani ayat 6. Uang darah itu, na dob mantahihon Jesus dianggap najis, maka itu tak bisa masuk hu rumah panombahan. Tapi idah hita ma, ibuat sintua ni malim do duit ai. Ai ma kemunafikan ni panriahan ni sintua ni malim ai. Imanfaatkon sidea do duit ai mamboli tanoh sipaulihudon, bahen tanoman, atap panimbunan, atap kuburan ni halak dagang, kuburan orang-orang asing. Songon ibagah-bagahkon bani Jeremia 32 ayat 6 das hubani 9. Sekilas, aha na binahen ni sintua ni malim ai? Mamboli tanoh untuk panimbunan ni halak dagang, sekilas mereka dilihat orang baik. Care sidea hubani orang asing yang tidak memiliki tanah, apalagi relasi. Tapi ternyata itu cara mereka padearhon goran ni sandiri, menutupi persekongkolan ni sidea pakon Judas yang telah mengeksploitasi dan menghukum orang yang tak bersalah. Judas itu disebut murid yang hilang, the lost disciples. Mubah motivasi pakon tujuanni, halani gap bani adong keinginan yang tak terkendali. Hita pe, bapa inang, manat, boi do hita songon Judas ai menjadi anak, menjadi murid yang hilang, berubah menjadi arogan, tidak konsisten, brutal karena sebuah kepentingan yang tidak bisa kita kendalikan. Perjalanan hidup kita ini adalah bahagian rencana besar Allah. Halani ai, ulang sompat terseret menambah barisan Judas-Judas masa kini na mantahihon Jesus, apalagi salah melangkah karena ketidaksabaran kita. Manat, kalau kita punya karakter seperti Judas, Judas yang spontan, reaktif, praktis, cepat memutuskan sesuatu, cepat menindaklanjuti sesuatu, tak cukup mangkatahon, jora ma au Tuhan, jora ma au bapa inang. Manosal ma au, gak cukup hanya dengan kata-kata. Tapi datanglah kepada Yesus. Ai do rupeita. Ia do diha-dihata yang sejati. Mari lihat sikap Simon Petrus. Porini pe domma tolu hali ia menyangkal Yesus, tapi ia manosal janah roh hubani Jesus, dan ia dipulihkan, bahkan diberikan mandat untuk menggembalakan domba-domba Allah. Halani ai, marhitei ni ambilan on, siapapun kita, Tuhan bisa pakai siapa saja. Au pakon ham, bapa inang, na maposo age sikolah minggu. Ketika kita setiap pribadi mau mengenal diri, mau belajar, mau memeriksa hati dan pikiran kita, belajar dari kegagalan dan kesalahan kita di masa lalu. Belajar untuk tidak cepat puas dari keberhasilan kita di masa lalu. Dengan membangun komunitas kasih di antara kita, seperti yang dibangun oleh Yesus bersama murid-muridnya. Hanya persekutuan kasihlah yang bisa bertahan sampai pada akhirnya, bukan persekutuan karena kepentingan sesaat. Kiranya holong ni Kristus ma memulihkan persekutuan kita pribadi lepas pribadi ibagas holong ampa hasintonganni. Paima martonggo hita, ibagas tonggonta mandoding hita ibobankon Singer Haleluya nomor 234 ayat 1. Ondoskon hita haganupan panosalan ampa pambahenanta na hurang dompak Jesus. Pareksa Ham pakon uhurhu, uji Ham au, pake Ham pakon dalanku. Itandai Ham do au on, o Tuhan. Martonggo ma hita. Ham Tonduy Napansing, bobai Ham ma hanami hu dalan hasintongan in. Porini pe sarat kepentingan na jumpah hanami i atas tanoh on. Domma itobus Ham hanami marhiteihon ni harga yang mahal, darohMu in. Domma manobus anjaha manghophop hanami, ase gabe bayu hanami, gabe anak-anakMu. Halani ai Bapa, pargogohi Ham ma hanami untuk membangun komunitas ampa parsaoran nami ibagas holong ampa hasintongan na irahut Ham. Ase boi hanami Tuhan, gabe pasu-pasu atap ija hanami marianan. Ondos Bamu ma Tuhan, pamujion nami, age pargoluhan nami, ibagas sadari on. Ibagas Kristus Jesus, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in, sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluh nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani parmudu-mudu iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluh nami. Ibere Ham do homa parhiouan, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluh nami. Tanda ni tarima kasih nami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangan nami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan nami bou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami diri nami, pakon hinadongan nami, hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Dodingta, Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma banta haganupan.